Шупашкарта пурӑнакан Татьяна Александрова пӑрлӑ шывра ишессипе Аслӑ Британире тата Ирландире иртнӗ чемпионатсенче ҫӗнтернӗ. Хӑюллӑ спортсменкӑпа пирӗн ӗҫтешсем тӗл пулчӗҫ. And they are off. Ҫакӑн пек экстремал спортпа Татьяна Александрова темиҫе ҫул каяллах туслашнӑ. Сывлӑха пиҫӗхтересси халӗ уншӑн пӗрремӗш вырӑнта. Ишме вара Татьяна мӗн пӗчӗкренех юратнӑ. Ӑмӑртура 2005 ҫулта Хусанта пӗрремӗш хут ҫӗнтернӗ. Малашне тӗнчен чемпионачӗсене тухса ҫӳресе хӑйӗн ӑсталӑхне паянхи кунччен ҫирӗплетсе пырать. Нумаях пулмасть хӗрарӑмӗн медальсен пуххи тата виҫӗ парне хушӑннӑ. Аслӑ Британире тата Ирландире иртнӗ ӑмӑртусенче ҫав тери хӗрӳ тупӑшу пулнӑ. Дистанцие ӑнӑҫлӑ ишсе тухса спортсменка икӗ ылтӑн тата пӗр бронза медаль илсе килнӗ. Пӗр ҫухрӑмлӑ дистанцире тӗнче рекордне кӑтартма пултарнӑ. Israeli coming along as well, who is giving the Russian a run for her money. Спортсменка эрнере 3-4 хут бассейнра тата вакра ишет. Шупашкарта пӑрлӑ шывра ишекен вӑл пӗччен мар. 20 айсмен тӑтӑшах ӑмӑртусене тухса ҫӳрет. Ҫитес тӗнче чемпионачӗ Мурманск хулинче пуш уйӑхӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Спортсмен Валера.